Iya. Salam. Iya. Kasih. Iya, ka bismillah, kabereng ulu kelong uru pakaramulanna, nakelong sai yang ditaba pale. Kelong maki, kelong maki, kelong maki, asal ikatteja. Nampa ri boya kali'bakanga julu barita, kukelong tojaki namanna tu namanna sarro jaka maseta, kamahanna taina kelong tanikate'neang. Eh, alle kopia, eh. Yo. Kamantu kopia, eh. Alleka ikatega, alle baraka masabara nia sike'deta, punna inakke bapale. Punna inakke kamanna la'lara jatania, ka punna nia' tu kamase gassalaki le banrapang. Manna male nikiotta cinnaumpa. Merenda, merenda. Iya. Tidak bagus begitu. Tidak ji. Tidak ji. Itu namanya merenda. Alleko jai tojengi bere tutunaga talale banrapanna, nula'bangi lino nile. Iya, iya, iya. Nula'bangi lino kukulong tantuko nia' penucini'ko kula' mami kuinroi kuliliki tutanai. Kupaboyai kamase tena sangkamma. Oh, malekkoe. Ih, dede. Maka kasih pusuk kita. Tena tonja tu naung. Tena tonja naung. Napupusuk kamma. Kulle tonja me suro lah. Iya, punna nia' doe'. Bah. Ka doe' gaji parallu. Alleko kamma tojeng, tojeng minjo kapakkaranna bori bellai, kutaro mantompi to naungko ia mondile. Taro mantompi topiku nakupassapu le kau jeppari dallekang nakke mayo ri boko. Gassing mukana cinna jima' mole-mole. Iya, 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 iya. Ha! Jadi apa masih naik anne? Iya, apa? Ini kapi. Alleko nia' toja, nakke tu kutanangang dilleko mingka boko pilapangku, tolongko mempo jabedengang dille. Tolongko mempo batena manamo kuta'nang, apa kanynyo kana boya apa napakkusisinga? Punna detto laniaki ri barugai. Iya, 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 iya. Jangan dulu cari Om Tola. Iya, karena dia lagi sibuk. Om Tola lagi ada job. Iya, dia lagi sibuk. Sibuk. Ahai. Banyak jobna. Banyak. Ahai. Alleko nia'-nia', nakke tula buntilla nasala memang tong. Ko nia' sipakku ko tadeng endi. Iya, sipakku tetena ko tala bunting, ko punna bunting tamangea nile katena kutonto. Sanna' kodiko punna bampangi rua tallu. Iya, apa mo, dede? Sarri tabana. Tongi tena singena panggilingi tena. Oh, oh, kodong. Oh, kodonge. Oh, kodonge. Kompor gimana? Oh, kodonge, di mana perasaan? Kale bakaka lekina ri iya mingka monoki nyawa. Aku apa-apa kamma kutadangi nakke la iya mandile. Ammono bokoi di. Apa-apa kamma nipannanggakangi ri amana, ko passuroi manna tea tagaki manna tacinna. Bisi-bisiki napa'lumpako ri boko. Nipalumpaki ri amma. Tena ya nyala uringi. Jangan lewati batas. Atau mana rakkalaku? Iya, kan dia yang ingkana ya. Terlewat batas. Andako katutui taua ri berena ri takekkena puncanna, ka punna kekkemo sallang andi. Ka punna kekke, kanu sassalami kalennu, ka kekke, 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 na kekke, kekke, polengi napasamba, kekke, kekke, pole najai pasai mami. Ih, kodonge. Pole tantu lipa' kamanna, pole le'ba' nijai punna nu le'ba' kekke kabateang. Kabateang, bate jaina, Mana pole kabate. Masina? Kabateang. Mana pole niusu? Kamanna teka malusu'na. Jari anjo pasanna Daeng Tola. Iyo. Ya, kan. Jagai. Ingat. Iya, iya, iya. Ingat. Ingat, jangan lupa. Iya, ingat, ingat. 17 April. Ingat. Iya. Ingat. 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 Jangan salah tusuk. Anne kada jigalle balli-balliang nikananya tula bunting amalli juta inakke mannile. Kuballi juta kasanna lele kungaina kodia nia' tula bunting lana salami tentaku. Nampa nania' tantana cilaka kamma. Kodone. Tena nacilaka, tena passura'. Oh, iya, iya, iya. Iya, sura' tapi tena tulisina. Oh, iya. Alle ka punna le'baka nucini' andi manna anrea tabaji', tinroku lagi kutadengi nakke la iya karue. Makan tak enak, tidur tak nyenyak. Tinroku lagi kutinro jangang-jangang mama, lakusoangi kanreku lakubibiki juku. Kuboni mami narunna je'ne' mata. Sakit hatiku. Allaka punna le'baki ingiko sikucincing andiku ri kodong teako lampa-lampai samarakinni sede. Mallaki, mallaki. Nanti dong. Pelakor. Samarakinne ko nilarianga ri paojeko, kada nikijokojeko pake-pake tattallu. Talang dudua mana tena jadui.